4, 8, 2, 2. Ready, yes. Pasok, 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 pasok. Yung battle best. Tara, bante kagad sa unahan Sa unahan kaagad boy, alam niyo naman na siguro kung saan yung unahan. Tangina nag-lag bis. Lag kayo boy? Tangina ba't si Kois hindi? Ako nag-lag. Galaw kayo dad. Tingka na lang yung combo mo. Lag ako, busy yata ako. Yun, gumalaw. Gumalaw, gumalaw, gumalaw. Tangina mo, grabe lag. Galaw kayo basta. Tara, tara, tara. Gago lag ako dad. Sige, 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 wait lang, wait lang. Galaw lang natin. Sige, sige, wait lang. Stop dance eh. Lang, titigil niya mong ano na yan. Direct muna ako talaga. Hindi kaya. Hindi kaya, miss. Recon ako. Galaw-galaw kayo, baka matis kayo. Sali ako, bis. Sali ako. Tong ina, ganun pa rin, bis. Gok, sali mo nga ako, Gok. Gago, lag, bis. Hindi pumapasok yung box ko. Okay, laban na to. Kaysa na-delay tayo. Tara. Ay, gago, wala. Di pala pumasok kay list ko. Nakaro lang. Kanan. To, chain up. Pakibigay kami, bis, para kung pasok, abot damage namin. Okay, pabigay lang kami. Tara, makaro. Wait lang. Balik, bis. Nagpag-green sila. Makaro, nandiyan sila. Makaro. Hindi, makaro ba eh. Ay, putang ina. Dito lang muna. Miss Davis. Gago na, pitik. Ang lala naman nito. Tara, tara, dad. Yun, nasa green sila ba eh. Makaro, tawid. Ito, yummy oh. Tara, dad. Ready, chain. Up. Ready, combo. Up. Okay, combo, dad. Ready. Wait lang. Okay, sige lang. Cancelin nyo lang ba? Isa pa, ready, combo. Up. This one. Ready, chain. Up. Makaro. Tangina, na-promote, dad. Makaro. Ito, yung bago. Chain. Mabababuhay na ito eh. Chain. Up. Slow ko lang. Combine mo, dad. Slow mo. Combine mo. Atras. Balik. Wag. Mga karabay. Dito lang. Tara. Mga. Ito. Chain. Likod. Chain up. Pakibigyan yan, bes. Slow ko lang. Okay, combine mo, dad. Combine mo. Hop, balik. Dito lang. Yan. Naka-cripple na yan. Oh. Tara. Combine mo, dad. Okay, combine mo ulit. Ito pa. Chain up. I see. Gago, sorry. Delay sa akin. Wag. Wag yan. Gago. Pabuling pa tayo. Tara, makro. Ito, dad, oh. Kilo. Yung nagpa-pats. Ito pa, ready ko. Chain up.
Siga mo rin yung chain namin, Gok, 'wag scam, ready combo, up. 'Pag skill lang skill base, kulang tayo sa damage. Ano po, ready, 1, up. Sinkan mo na lang yung ano namin, sync namin ano, ready combo, up. Ready, secret, chain, up. Secret, wait lang, 'wag lang muna, patayin mo na El Minote, oh. Tara, ready combo. Yung tagos dito, ready combo, up. Ready, 1, up. Yung ano, andawan na. Atras. Yung amethyst pabihinga ako, best, ready, chain, up. Ready. Dito lang, LS Kevin. Benyo boy, ready combo, up. Tangina mo, makulit ka, ready, chain, up. Di ka naman maka-combo boy, eh. Pinipilit mo lang, eh. Ito, ready, chain, up. Benyo yung mga Dynabase. Ito. Sige, naka-BA na rin kami boy. Ito, ready combo, up yung leak. Atras, takbo na, madami na boy. Madami na. Sige na, takbo niyo lang. Sige, love 2 naman yung base natin, 'di ba? Tara, makarodad. Sige, dito lang. Sige, okey lang 'yan. Sige, dito lang, babalik tayo dun. Nandito yung EFS tayo dito. Sige, Gok, abol ka dito, Gok. Tara dad. Kaya naman natin makipagkulitan dito, eh. Ito, ready. Chain up, slow ka lang. Dito, ito ready combo, up, dawan be. Patay ka boy. Ready. Dito lang. Ito si landing boy, oh, si landing, oh. Tara, ready combo. Up. Dito pa dad sa taas. Ready, chain. Up. Tara, sa taas. Angat. Tara, sige, angat. Di tayo papansinin yan. Tara, angat. Ito, ready combo. Up. Tara, dad. Ready, chain. Oh, nice one. Dito lang, bes. Dito lang. Di tayo papansin yan ng Miyok boy. Alam naman yan nagpapa-MMR tayo. Ito, Odessa, oh. Reso. Oh, pabihin nga ako nito boy. Ready, chain. Up. Pwede na, dad. Nice one. Tara, macro. Yan yung Miyok, macro. Dito sila nag-unlian, eh, oh. So, wag. Ikot tayo, ayoko na diyan. Baba tayo, dad. Tara, baba tayo, bes. Baba tayo. Sige, habol lang kayo, bes, Sige, alis tayo, dad. Dito, ang daming det nung stig, bes, oh. Tara, macro boy. Pabiya ulit kami, bes, Sanay na kami diyan, eh. Oh, dito lang, nakakarada. Yaman mo yung Odessa. May kasama dito yan. Diyan pumasok yan. Ito, yung Yami, oh. Tara, dad, ready combo. Up. Ay, putang ina mo, namatay. Tara, macro. Ito ang Odessa, dad, oh. Odessa, dad. Isalubungin mo, dad. Chain. Up. Kaabot mo naman yata yan, eh. No? Abot mo, no? Mababa lang pala buhay niyan. Iba iba nakakuha. Tara, macro, guys. Macro. Tara, kulitin natin dito, dad. Okay, macro. Ayun, Elminote. Itong QX, oh. Ready, combo. Up. Ayun, dito ang papats pala yan. Yung Elminote, dad, hitable yun, Hitable to. Gago, pumapasok. Tilt nga tayo sa likod. Wala na. Wala. Macro, dad. Sa kabilang kulay talaga maraming multo, dad, no? Wala, eh, late ko napansin si Maki na wala, eh. 'To, wag, gago, madami, bes, madami. Ito sa likod, ready. Slow ko lang 'to, bes. Slow ko yung FS, wala namang ano yan. Patay, bes. Tangina mo, nag-stick pa yung slow natin. Kawawa. Tara, Maki, baba tayo, bes, baba tayo.
Nasa red sila March. Sige, baba tayo pre. Kaliwa tayo pre. Kaliwa, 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 kaliwa. Hanap tayo multo muna. Oh, makro, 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 makro. Baba sila March. Makro, makro, makro. Makro, makro. Ito lang. Wag, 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 wag. Oh, hindi tayo gagalawin yan boy. Babi, babi. Ayan, may taga-BA na tayo yun. Tangin na yun, maganda, may effort. Hindi nyo nakabigay lang yung BA. Tanga po tayo to, sperm. Kalaban ba natin to? O taka lang to. Oh, yeah, gets nga yan eh. Wala, wala, wala. Ino, ito, Odessa oh. Pambay mo dad oh. Wait lang ah, hindi pa hitable ah. Ay, hitable na dad. Pambay mo dad. Ako na. Ito pa Yami ah. Tara dad. Tara dad, itong Yami oh. Dito lang, ready, combo. Up. Akin ka. Tara. To, ready, chain. Ay, hindi natin abot dad. Combo tayo. Ready, combo. Up. Para makara, makara. Swordsman eh. Yung makara lang. Ito. Ay, wag, wag. Ito. Itong mahaw dad oh. Hindi nagpapats. Okay, dito lang. Di ko makro. Hindi babanat yan boy. Makro. Hindi babanat yan. Ina subukan nila. Pasukin ko sa Discord dyan. Baba tayo, bes. Baba tayo. Ay, di. Balik. Nandito ulit, boy. Yung purat. Itong AI, boy. Itong AI, oh. Itong AI, pabihingan nito, bes. Pabihingan nito. Tara, ready, combo. Combo. Up. Next one. Ang inaaraw assault. Ito yung Yami, nagubad na, boy. Galit na siya, bes. Ito, dado. Patay mo, dado. Oh, ina mo, yung Pacific pa yung ano. Nareso. 8, 7, 6. Pambay mo, dada. 5, 4. Tara, makro. Wag. Ay, sila Kobe. Tara. Tara, cancelin mo. Ano? Cancelin mo. Naka-slow na yan, boy. Naka-slow na yan. Tara, naka-ready combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Chain. Up. Okay, IC boy. IC. Isa pa. Ready combo. Up. Ready. 1. Up. Ready. Chain. Up. Okay, dad. Okay, IC, dad. Isa pa. Ready combo. Up. Ready. 1. Up. Putang ina mo sa akin. Punta. Nakayo kasi ako eh. Okay, LS kayo. Tangina mo, Kobe. Di ka pa tatakbo. Tara, baka boy. Baba tayo. Di ka pa tatakbo ah. Wala pala akong LS. Tangina, naglalag. Tara, mga karabis. Up. Ready. Chain up. Sige, slow mo, bes. Tara. Cripple ko. Cripple to. Cripple ko ah. Naka-cripple na yung bes. Sige, tara. Ready, combo. Up. Ready, chain. Up. Nakayo kasi ako. Slow ko muna. Bes. Tarabol natin to, boy. Tarabol natin to, dad. Pio, gagi. Alat Pio. Ay, putang ina mo. Kaya pala hindi natin nabot. Putang ina. Kaya pala hindi namatay yun. Partida na to yun, dad. Tara. To. Ready, chain. Tara. Patay natin to. Ready, combo. Up. Ay, gago ko lang pumasok yung ano mo. Low ko lang. Isa pa. Isa pa, dad. Atras mo lang. Ready, combo. Up. Ang ina mo. Nagpibigyan ka lang eh. Pasok kayo nga na bay. Dito kami sa red. Wag yan ha. Epes nila Martin ha. Kami tayo dito, bes. Pabail kami, bes. Pabail kami. Eh, hindi tayo bully yan, bes. Sa atin yan. Tara, makara. Makara, baba tayo. Ito. Mukhang may ano dito. Nandito papunta si Tonton eh. Handa natin to. Tawin ang daming ina-RBB na itong gagon to eh. Ay no. Kaliwa, dad. Kaliwa, dad. May gumapang dito. Nakita ko. Wala. Putang ina mo. Wala. Saan yun? Pumasok. Base nila to, no? Ito pa lang. Patay mo yun.
Maliit buhay niyan, dad. Sige, pakyaw mo. Nice one. Tama ka, Rebes. Emis muna tayo, emis tayo. Tara. Tara. Saan, dad? May nakita ka na naman multo dyan? Sige. Sige, dad. Tali ka sa party namin, bihin mo kami. Ito, dad, ah. Balik ka, dad, ah. Pag after niyan, ah. Balik ka. Sige, tara. Sige, dad. Dad, papakibihin nga natin, Jake. Diba, ready chain up? Ready one up? Gago, hindi na nagpa-pat space. Gago. Kinancel ko yun, ah. Tara. Paglabas kaliwa, mapunta sa atin sila, Mart. Ito yung IC, oh. Ready chain up? Gago, miss. Tara, angat tayo, dad. Angat tayo. Unamog ako. Cancel mo gitna, ah. Tara, ready combo. Up. Ready one. Up. Ready. Chain. Up. Yung king, ah. Taba. Cancel mo. Baba tayo. Ay naman to. Papatay ka na sa amin, base. Magkagil tayo. Tara, ready. Combo. Up. Okay, combo mo, dad. Atras. Inom sila Mart lang pala. Bobo. Dito lang. Nabuli natin si Kobe, bes. Pabihi kami, bes. Pabihi kami. Emits. Ah. Tara. Oh, wag. Makikliban tayo dyan, boy. Ikliban tayo dyan. Ina mo, wag na yan, Mart. Ito. Ito, episode. Hindi nagpa-patstone. Dad, ah. Okay, patay mo, dad. Okay, dad. Patay mo, dad. Nice one. Ina mo, papakota kayo. Ulul. Antayin natin tong mga tanga na to. Papakota to, eh. Ito pa yung Odessa, dad, ah. Okay, slow na yun, dad. Okay, dad. Okay. Papakota kayo, ya. Ang ina yung babantayan namin kayo. Rabis. Ina mo si Tonton, no? Best friend niya si ST. Inahanap niya pala si STG. Poking ina nun. Ina mo, pupunta sila sa base nila, boy. Oh, naglalog ako? Naglalag. Gago, mga balik-balik. Diyan kalaban, dad. Yun, ready combo. Gago, naglag. Makaram. Ito, likod, dad. Ready chain up. Ready one up. Nice one. Okay, dito lang. Dito lang. Lag ako, bis, eh. Tangina, lag lahat, boy. Ba't kayo hindi naglalag? Balik. Atras. Gagi, atras nyo. Gago, dumami na dyan. Wait lang, bumabalik-balik ako. Paemisan nga yung baby beast. Tara, balik tayo, dad. Wait lang, dito lang. Tara, dad. Tara. Kabila. Wala. Dito lang. Naglalag ako. Ina, red yung ping. Lala. Okay, supportan mo na lang yung ano. Gok. Hindi ako makasync, eh. Mistake ko. Chinat. Gago, hindi kita makasync. Gago, bumabalik-balik yung sa akin. Ito yung Iki, bis, oh. Yung Iki, oh. Yabuli mo, dad. Yabuli mo. Wala akong ano, ah. Sa'yo lang muna susunod yung mga NBs, ah. Grabe, lag ko. Wala ng tao. Putang ina. Gago. Sundan nyo lang si dad muna, Ano, bis, ah. magre-recon ka? Safe namin to. Sige. Manghabol ka lang ng ano, bis. Manghabol ka lang. Hit sa akin. Sabi sa akin, ha. Busy na ako. Susunod naman yan sila sa'yo, eh. Nadisi na ako. Hindi ko na i-command. Dikit na kayo sa akin, ha. Okay. Diskarte ka, bis. Hanap kayo ng multo dito. Di, wag yan. Dito sa base nila. May ikutan tayo yan. Hindi nga. Wait lang. Ito. Dito. Pag-aago naman lag.
Angat, angat, angat. Diyan, dumadaan sa palagi yan. Hindi sa loob, ah. Sa loob, sa loob, sa loob, sa loob. Go! It's your turn. Yabot, gago. Gok, nakakota ka na ba, Gok? Ng 5? Saan ka na? Diyan ka na? Ayusin ko lang. Hindi na lumalabas. Tapos mo na dito. Dito. Balikan natin, ha? 3, 2, go. Makazi, ha? 1, go. Makazi, go. Makazi lang, go. Nagugog. Saan ka, bes? Sa base nila? Oo. Takmo mo dito. Bigyan na. Wait lang. Lag 1. Kaso ang green. Gago, hindi. Lag pa rin. Dito. Lag pa rin, boy. Wait lang. Naglalag pa rin. Tingin ng likod, ha? Stop dance ako. Ito mo ng service. Singapore 4. Bumalik na ako eh. Gago, pag sa brawler, nagpapapatay sa gago. Sino? Dito, balik dito. Wave lang muna tayo. Amba lang. Babalik tayo, ha? 3, 2, 1, balik. Gok, Makazi, Gok. Pag nag. Wala ka pa? Wala pa ba? Lolo ko yung ano ko. Pagka may sumugod dito, gamitin niyo itong portal, ha? Pagka may sumugod. Wala pa naman. Ayan, ha? Kapag buong wave talaga ng ano. Gagawin din. Miss, akin, bugok. Diablo ako dyan, pre. Yeah. Ang ina mo, hindi makaportal, umihinto. Wait lang, alam ko na to. Tanggalin ko exit lag, putang. 3, 2, 1, tara, balik. Gok, Makazi, Gok. Diretso. Patayin yung likod nyo, ha. Wala na. Sa akin. Rekot tayo. Dito lang sana nila. Sa base na lang. Doon lang lagi yung main wave dun, eh. Check natin. Sa base lang natin yung kalaban eh. Dito, Gok. Pasukan mo, Gok. Cancel ko, ha. Cancel mo, Gok. Cancel lang, Gok. Tapak rin. Oo na. Kuhanin ko isa. Sige lang, go. Pagkita compress. Rematch. Okay, banda. Puntan mo lang yung base na kalaban. Gusto ko nga gago. Binigay mo pa ako. Go. Base na kalaban. Tara. Okay, papunta na ako dyan. Andiyan ako sa likod niya. Ayan. Nandito yung ano boy, nandito yung burat. Saan ka? Wag, papatay na ako ng STG. Sige lang. Hindi naman hindi mo marunong mag-archer yan. So, combo up. Ayun na, pasok. Wag. Nayo tayo. Uy. Pahimik ako, bes. Wait lang. Paligid. Tapos muna. Ayan o, ready. Bitaw. Dali, bitaw. Combo. Image. Combo. Up. Ready, chain. Saan ka? Tara, ready, combo. Up. Ang ina mo, makulit ka eh. May iwan ko ba't Diba? na? Sige lang. Iniiwan niya rin oh. Hindi niya naman abot yung EPS eh. Abot niya ba yan? Loko tabi. Okay, ilis ka muna. Pawala na iyo, ha? Pawala na. District, dami. Okay, makro. Eh, tayo basta. Ano, papatay. Tara. Sayang yung stick boy. Ito, ready chain up. Ready one up. Kumbugar, di na kaya. Ready combo up. Okay, Ito, nakunit. Tangina mo, Gok, cheater ka. Bobo. Hindi nga namin makuha, Gok, ng dalawang skill. Kaya 1 hit lang. Ay, STG. Abulin natin, pre. Wait lang.
Tara, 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 makro boy. Tara, makro. Wala, hindi naglaro yung ano, yung deck. Di, walang reso yung deck, oh. Sige. Utang, ina mo, sinabayan pala. Ito, ready chain. Up. Oh, ready combo. Up. Pakibigay ba? Ready chain up. Kitabol na, pakibigay ako. Ready one up. Ay, wag, atras. Tang. Yung gano'n. Gagi, ano, bis? Diin nyo kagad yung blue. Bihin nyo agad, bis. Paki naman. Bihin nyo agad, bis. Yung mo, miss natin. Takbo Bak. tayo, boy. Takbo tayo. Naka-wemits na lang, boy. Naka-wemits. Sige, makro lang. Di naman mapapatay yung EPS natin yan, eh. Hindi niyan kaya, boy. Bihin nyo agad, bis. Ayun, already chain up. Wag. Wait lang. Dikit ka lang, Nakayo ka? dikit ka lang. Oo, nakaiwa ko. Ready. Abot natin yan, bis. Abot natin yan ng chain. Chain up. Ready. One up. Tingka mo kami, Gok. Aray ko. Combo na lang siguro. Wala, hindi. Hirap tayo combo. Umatras, eh. Ito ang lik, oh. Makulit, oh. Slow ko to, boy. Combo na lang. Okay, ready combo. Up. Ready. Pang ina mo. Di ko matutukan eh. Siguro. Layo mo, Gok. Distansya ka lang. Ready. Tara, makro. Ready combo. Up. Distansya mo, Gok. Huwag ganun. Okay, bail kami pa. Huwag mo sutukin, gagi. Ang sutok lang. Tara, makro. Gawin, dahil det ng isa. Ay, wala. Tara. Wag, dad. Bumabalik ako, boy. Wag. Bumabalik ako. Combo sana tayo dun, eh. Kaso, bumabalik. Kabilang side tayo dito. Di ba tayo nasilip dito? Kabilang side. Yung may Tara. bakal. Baka may nakatayo dyan. Nabura. Alis. Wala na yun, boy. Kumota na yung mga yun. Nasa market na yung mga bobo na yun. Wala nga talaga. Sa kabilang, ito sila. Wait lang. Emit tayo. Kaya to pala ganun. Tara, dad. Tara, ready combo. Up. Sa brawler, ready one. Up. Sa swordsman, boy. Makro lang. Tara, isa pa, ready combo. Up. Ready, one. Ready chain up. Okay, ready combo. Makro advance dad combo up. Isa pa, ready chain. Up, na secret. Tatabi ako ng mga FS bes, ah. Kaya ubusin yan, eh. Okay, wait lang, pre. Wait lang, tara, dad. Sabakal tayo. Ito, ready combo. Tara, ready combo. Combo up. Makro, ready chain. Tara, makro, chain. Up. Makro, tara, ready combo. Up. Okay, hindi pa palag to, base. Ready, one. Up. Oh, nice one. Hindi pa palag yan. Kala nila hindi tayo naka-BA, gago. Alam nila dahil na, eh. Tara, makro. Ito, yung dawan, no. Abot to, boy. Slow ko, ah. Alt F4 mo na, base. Okay, triple ko, boy. Triple mo. Ready combo. Up. Ay, wala kang combo? Ginamit Hindi, mo? lumbok ko agad. Akala ko triple mo. Hindi mo abot yan, base. Chain na lang, Ready chain. combo. Up. Hindi abot yan, base. Hindi abot yan. Sync tayo, boy. Ready. Hindi abot yan. Dex type din yan, eh. Chain up. Malaki buhay niyan. 2k HP niyan. Tara. Emit muna tayo. Ito. Yung ano, pa-BA ako niyan. Pa-BA ako ng Abetis, base. Basta mga FS. Basta FS, base. O, tabihin niya, base. Wasak sa atin yan. Tara nga tayo. Wag abul. Ayo, ito. Sige. Dito yan, oh. Dito yan, base, oh. Sige, laban natin to, boy. Sige, ito. Ready, combo. Up. Pa-BA ako, base, yung Abetis. Makro ko, boy. Makro, boy. Huwag kayong maligaw, base. Sabihin ko kasi yung titirahin natin, bis. Para hindi kayo malito. Ito. Okay. Abutin to, boy. Nakabayin na to. Okay. Triple ko to, boy. Combo na lang. Okay, triple ko muna. Advance tayo. Ready, combo. Up. Kano tumalon? Makro. Okay, dito lang.
Dito lang. Base nila to, boy. Tara. Tara, ito. Okay, re-reso mo. Reso mo, boy. Slow ka na, boy. Ito, Illuminati na daw. Illuminati. Tapos Itong pearl nandito sa akin, ah. May combo ka pa? Pero pa, wait lang ako. Ready combo. Up. Yan, tara. Pabihinga ulit kami, bes. Akin na to. Sige. Wait lang, di pa itabol. Okay, go. Ako na. Huwag ka dyan, Gok. Makikliban pa sa Gok, eh. Distansya lang. Tara, ito. Tamba lang. Oo, ready combo. Okay, assault ko. Hindi, makunat ba, eh. Hindi magpapats. Makara lang ba, eh. Bill go. Di lumalabas. Ito, lumabas na. Slow mo lang. Ako na po. Okay. 10 yan. Sila doon. Labas na yun, no? Hitable na yun. Ay, nag-miss yung pangalawa. Gago. Pumasok, sakto pasok. Okay. Bigyan yung archer, yung sake. Ayun, yun na. Ito. Wala pa. Tara, pwede na. Buti tinignan ko. Aronsad ko saan, eh. Wait lang, nakagela ko. Target. Tayo na yun. Pabit na nito. Tara, ready combo. Up. Huwag ka na tumalon, ha? Huwag ka na tumalon. May kibuhay nun, Tumalon na, chain up. Yung sake ko. Yung sake na sa likod, boy. Ready. One up. Maliit boy na to. Ready combo. Up. Wag na. Akin. Tulog already. Wag na. Napasok yan, boy. Tara. Tamba lang para lalabas sila lahat. Balikan natin mamaya. Ikat muna tayo. Silip mo dito. May naiiwan ba? Oh? Ito, patay mo eh. So, wait lang. Sabi mo pag may combo ka pa, abusin na natin patch, boy. Meron na. Ready combo. Up. Bigyan nyo ngayon. Okay. Ito, patay mo na to. Ano yan? Tara, tong Yami. Sa Yami. Tong Yami. Okay, hindi pa hitable. Slow ko, bet, ha. Ready combo. Up. Huwag ka tumalon. Damski. Aba, yung dam niya, no? Ready chain. Okay, ready chain. Combo. Chain. Up. Abot yan, bet. Wala, pull down ako, gagi. Ready combo. Up. Huwag ka tumalon. Yan na. Ito po. Slow na yung base. Okay, combo. Kaya lang. Abot mo na yun. Ay, Ay, gago. Nagpas, gagi. Hindi pala nagpapats. Sila. Sayang. Akin. Tara, balik. Miss tayo. Tara, makam. Patay muna natin yung dalawa sa base. Ito, chain up. Tara, ito pa. Wala na. Tara, lalabas. Ito yung Yami, oh. Ready combo. Up. Tumalon ako kasi mapasok. Elere. Kaya ko. Ay, gago. Akin po. Ganun. Gago, hindi ko nakita mo eh. Alam ko tatakbo ba eh. Kikripol lang yan eh. Ito, iimo to, ha? Wait lang, malayo pa ako eh. Makara lang. Yung swordsman, kailangan nila combo yun. Saan? Oo. Kanan dito sa akin. Illuminati. Tingnan tayo sa Wag na. pabilisan. Daan tayo ha. Tingnan natin yung kung saan papasok yung stick by. Ano muna? Ikot lang sa tayo, di lumalabas yan. Tara. Hindi, tinitignan ko lang saan paportal yung stick by. Tara, parit tayo. Pasarit papasok yan.
Tangina to, Christmas light yung pink ko, hayop. Ito, ready. Combo. Up. Pagka tumalon. Ay, gago. Bigyan. Ready, chain. Up. Tas, Kasi ko. Combo na lang. Wait lang. Hindi naman nagpapats eh. Hindi, nagpapats. Combo mo. Patay mo, patay mo. Hindi na nagpapat, gagi. Gulo-kulo ka. Niloloko mo kami ah. Sa taas, meron yan. Bakal ito. Wala. Wala. Sila. Ano sila ba yun? Sa baba. Sila sa baba, o dami yun. So, Huwag yung pakita dyan tayo. Kaya mo- balik tayo. Pabigay kami, bes. Pahabol na lang. Kakayan eh. Ba't 0 deaths yung ano? ayun Ina mo. Ako, may exit point ako dito. Lagusan ba yan? Ito. Akin na. One. Tara, balik tayo. Lagusan dyan, no? Pabigay nga kami, bes. Tangina, malaki sahod ng hugot natin na EPS. Tangina. Idol pa mag-archer yung pinag-EPS nyo. Kawawa sa inyo, boy. Tangina. Last din dito lang muna, Emit tayo. Last din mag-archer yun doon. Yung may gamit Sino? ng baby na EPS. Ah, Sa kanya yung plus 9 eh. Binenta niya. unplasin na po? Oh, kanya yun. Siya nakapitik nun. Magkano nabenta? 250. medyo na yun. Masyado daw triplet yung mga kalabang kaya binenta niyan eh. Nauumay daw siya mambugbog eh. Gago hindi tumayo. Dami ng distance sig, 12 na. Bahala ka dyan. Kaya nga eh. Tara Macro, dito tayo sa kabila bis. Save tayo dito. Andito sila Kobe. Nakaiwala yun eh. Kaya natin yung party nun eh. Hindi naman nagsisig yung mga yun eh. Nagko-command yun nakamute. Hindi, salpak mo na lang last ano na. Pagka 4 minutes, wag ngayon. Eh, sige na lang. Sige, sige. Wala tayo, baba tayo. Alert kayo ah. Klate miss, yung isa. Gagi, baka Sige, tara. May epic pads ba kayo? Ano kung di ako lagboy, makakasungkit tayo dito ng combo atras eh. Ani. Kasi, lagi. Christmas light to. Tingnan mo, makita mo sa record ko mamaya. Christmas light yung pink ko. Slow lang, slow. Wala. Hindi na makalabas. Wala na yung mga burat, multo. Pero dito, Stig, labas ka di. Lamang ka naman eh. Tara. Wala na, tapos na magmulto yung mga gago. Nandito. Naka-slow na to, dada. Naka-slow na to. Akin na, kumbo ko yan. Kaya lang. Cripple ko rin. Nagagumis. Tara, ready chain up. Gago. Wag. Tara. Dito yung, ano. Gago. Tara, patayin natin yung leak, boy. Tang ina mo, BL siya ni Maru, gago. Tang ina nito. Tara, bully natin to. Ready combo. Up. Tara, bully natin yung stick, boy. Pabi ako. SP na siguro. Tara, gago. Abol ka dito. Walang else to, boy. Dali, wala ring MH to, boy. Tara. 1-on-1. 1-on-1 archer, ready combo. Up. Ito pa, ready chain. Tara, chain. Up. Ready, Combo. Up. Hindi na ako tatalon. Nagago. Ulitin. Ikaw na buhay? Ikaw na lang kumamba, sisingka ko na lang. Hindi, combo talaga. Sige, Talong kumamba ka. Di ka ani. Nag-miss yung isa, boy. Isa pa. Tara, ready, combo. Up. Okay. Talon. Tara. Tumalon na ako, boy. Talon talaga. Makro lang. Ipit sila, Bart. Andito yung ano. Tara, makro. Ito, ready, combo. Up. Slow ko muna. Advance sa gitna. Gago. Gago. Madami. Sayang.
Tangina mo. Angat-angat tayo, angat Dito tayo. yung lapit, dito lang yan sila bumabalik ko, itong tuloy na to. Balik-balik sila. Nagpa-green na yung STG list. Ayan, bitik ha. Di po bitik ha. Grabe sila. Ito. Resin nyo to. Wala. Tara. Dito yung gan. Diba? Sige, bala ka. Wala. Pumasok, boy. Pumasok. Karama. 15 na yung patay ng stig. Gago, hindi siya napag-epis eh. 1K na lang ni Nixie, boy. Kemis tayo. Gago, wala na pala PU. Gago ka? Wala na pala. Kaya pala hindi naabot yung Hindi dami. umabot yung talon ka. Wala pala tayo piyo nun. Lang yan. Oy, tingnan niyo piyo. Ako na, kaya ko yan. Tumalon sa akin na yan. 7, 6, 5, 4. Balikan ko 3, 2, 1. Gago. Namiss yung ano ko. Namiss yung star pool ko. Mali yung bilang ko. Tara. Ito 3 minutes. Pwede na yun. Salpok mo. Hindi naman sa mga. Dami. So, wala, naka 1 command base. Sama-sama sila. Oh, edi wag. Ay, wala sila. Atita. Sama-sama sila. Yung stig, yung hinahanap ko, bis. Para dumamin din. Ito, si may chin up. Wala ba, multo pa? Slow mo. Ayan. Ayun, yung black ba yung? At tinira pa ng Pacific. Pipiki kita sika. Okay, naabot. Napunta mo saan niya yun? Tanginang yan. Sakto yung talon eh. Ito. Gago to si Antats. Ay, STG. Ay, yung STG. Okay, wag mo maratin. Dito tayo, singka natin. Dito tayo. Abot yan eh. Tara, ready, chain. Wag, chain. Up. Slow. Wag. Tara. Iwan natin, boy, para lumabas. Tara, balik. Ready, chain. Ina mo, chain. Up. Apat lang, paparewitch ako. Ready, combo. Up. Sa akin. Talon. Ang ina mo, ah. Slip ka pa, ready. Ay, ina mo, ah. Slip ka pa. Makakara. Ito si Lorenzo. Ready. Chain. Wag. Pow type yan, boy. Di abot. Combo yan. Makara. Ayun ulit, oh. Basta. Nice one. Si Nixie, naglululo doon sa gilid, ah. Dami na doon sa mo. Tara. Wag. Wag. Ang inabuti, nawat mo ako. Busin ko sana yun, boy. Wag. Gago dito po. Nabuhay pa yung FS dito. Wait, tabagan ko. Patay mo. Kaya ko lang boy. Baka tayo tulak. Titira ng brawler. Wait lang. Emingin ko. Ayun, oh. Ay! Siya yung may bilang, boy. Tara. Sundutin nga natin sa baba, bes. 1 minute. Tataranin. Play safe lang pa rin ha. Arrange max finish lang ha. Ayoko madungisan yung 0 ay sorry. Sige lang. Oh, ready, combo. Up. May bangis. Atras after combo. Kuha natin yung isa tayo, boy. Dalawa sa'yo. Daya mo, ba't dalawa sa'yo? Matik. Makarobes, wait lang. Wag. Makaro. Ina yan, 70 kills. Ang ina mo, hanapin natin yung STG, boy, oh. Nagdadami si Gago, makaro nga, bes. Makaro. Wait lang. Ito, dito. To. Ready, combo. Combo. Hindi ako tatalon. Okay, Elis na kayo. Miss tayo, bis. Tara, pasok Miss na tayo. naglabasan na gago. Ito, ready, chain. Loko lang, ah. Wala, nag-miss dahil. Ito, ready, combo. Up. Ayun, T-way, oh.
Hindi na ako tatalon boy, hindi naman nagpapat yan eh. Split chain. Tuloy, Ready, command. up. Ready, 1. Up. Ready, combo. Up. Ready. Atras. Arap. 75. 75, gago. 75 hero ang puta. Sen- Isipin siguro ng +9. Paano ginawa niya yun? Alam niya yun, nagdadami din si Gabi.